Popol Wuj. Juk'al uwaqlaj. Nawal Ajaw Q'ukumatz. Le oxib' nim ja, le kawiqib', le nijayib'ab', chi'l le Ajaw K'iche' xekanaj kanoq naj pa le tinimit chi Ismachi'. Necher tek'uri' xkiya' kanoq xe'opan pa le tinimit Q'uma'r Kaj. Xka'n ja rech chun chi'l saqkab'. Tyoxja che le kikab'awil chi'l k'ya ja. Le nitz' chi'l nima'q taq komon xepetik che uwa'ljsaxik le kachoch. Xka'no na are taj che xech'akik on e taqom che ub'anik. Xka'no xa rumal che sib'alaj e loq' le ajawab' K'iche'. Qastzij nawal le ajaw Q'ukumatz. Pa wuqub' q'ij kapaqi' pa le kaj, xuquje' nik'aj wuqub' q'ij chik kaxuli'k pa Xib'alb'a. Pa nik'aj wuqub' q'ij chik kuk'ex rib' pa kumatz. Xuquje' kuk'ex rib' pa k'ot chi'l b'alam. Rumal ri nawal Ajaw rech Ajaw Q'ukumatz, konojel le ajawab' kech taq le amaq' sib'alaj xkixe'j kib'. Le Ajaw Q'ukumatz xuk'ut le unimal che kiyoq'b'alixik ronojel le amaq'. Je ri' xux are' le ujolom konojel le winaq chila', je' jas le xraj.